Lapen adunthu pen archo pai aphansi pachinilo. Adunthu do pu ipa pen archo aphansi chinirilo. Adunthu do pu pen archo pai aphansi chinirilo. Adunthu chinirilo lapen nampeng kedo Karbi apo pen archo pai aphansi chinirilo. Lapen new aphansi chinirilo. Adunthu archo aphansi chinirilo. Nampeng kedo Karbi apo pen archo pai aphansi chinirilo. Aphansi chinirilo. Pini abangke dak Dhansiri, Dhansiri ahavar arat atum aphan isi phurkimo arni pu ilitum matha pon-iklonang. Dak pini abangke Dhansiri Chingri Havar Amei, Karbi Jutang Asong lahe Havar Amei seng pon-iklo. Si laso keseng pon un abangke ilitum kadok, itum Karbi akhei, khei kangthim, itum ajutang ajubat nim rokom dopet pu itum chethanbom alamthe along dak Dhansiri arat atum ta ansose jakong horang nangkepidun thekji aphansi pini bangso ahavar keseng pon pusi alanglitum pen itum aphan nangthan-iklo lapen alang Havar Amei keseng aphan alo nangpalelo, Taralangso along, si halaso alo nangpale ateng pensi itum ta hadak batai kethom hadak chingvai-et pensi pini dak arni hotlo, lasi laso arni pen ateng pen pini dak itum kadokave jo dak rong asar rup asar do-an dak chetongpet pen nelitum tiripi amei pen amen dun maiphu pen chenglok secretary do-an itum vanglo. Si kadokave chedon sar pen pini bangso Dhansiri Chingri Havar Amei keseng pon longpo ke ning aronglo. Ning theponlo alanglitum ajakong pen itum Jutang Asong tiripi amei tame ansose ajakong thepon thupo. Pen amen tame chingbarpiklo. Dhansiri Chingri Havar Amei. Laso Havar Amei pensi Karbi do-an aphan ansose pachingri pon thu unpo pusi ning thelo. Labang alam nangkele rok abangke aningkan bang ili tengne-ikdetlo. La foreign tourist atum areng lok atum vanglo. Ha? Oh, Ruptalin aningkan. Amatsi itum aman apeng pilo ajatlo, Karbi ape lahei ape sarpi si arvaklo, aman pilo ajatlo. Nangchodengdun pakalo. Amatsi nelitum ako lang keso jun nam nangpo, ako isi hala lang keso jun arum ponlo, solong ponlo. Ma dak ako table along abangke ako laso ape si kelim theklonglo. Masi alangtum ipu abangke, ore laso ape abang la-an aman apeng kedo ape. Karbi atum aman apeng nangpi apelo si pu non dak abangke ako table along si lim thorong abang koson aron lo. Alang sa atum abang na isi alamthe question son dokok le karju dokok. Amatsi itum chingvailo la table abangke limledet asonte mesenji pu. Laso nge cheparai ke dolo sitame ko-an ma pachethang pen laso kirip vet abang itum non ta un-elang, lasi non itum la Krungsai Amei seminar pen isi nelitum padopo, hadaksi rip keripji lahei abang non ma rip. Mane rip itum decision dolo tame pangdang ure de masi non ta ako laso table along kelim abang non ta along along amei meeting along ta theklongbom. Lasonsi non theklong labang. Itum seminar dopo labang ke. Dhansiri Chingri Havar Amei keseng arni lo. Bangso committee kechengsi abangke nelitum ad hoc committee si parjapponlo. Central Committee atum alanglitum vang pen Central Committee a President Sir Humsing Bey, lapen dak Organization Secretary dolo Sir Bhuban Tokbi, Vice President Sir Kamsing, Secretary dolo Sir Bhuban Tokbi, Vice President Sir Kamsing Ingti, alanglitum vang pensi ilitum aphan approval nangpisi pini abangke ad hoc committee parjapon iklo, apon ikpo. Pini nelitum Dhansiri Chingri Havar Amei keparjap longlok abangke Dhansiri arat atum an abang si akopai keme, isi abirta keme, ning karong arni lapen phurkimo along isi phurkimo plangtanglo pusi nelitum abang kroilo. Athe ajak dingklui pen ningkan ko-an, pining an abangke ningkan 51 Sertalin talon-etlo. Ningkan 51 arta pleng-etlo. An aphi si ilitum abangke Havar Amei cheseng long. Lasi lake isi kopailo pusi nelitum mathalo. Lapen non kejaponji aphan si nelitum aphan ke arpu nangpiponlo, neli ke meiphu. Non ad hoc committee along meiphulo, lapen pu akehai Bidya Sing Hanse abangke alangli ke kongchung abanglo, secretary lo. Lasi non kevangjilang apor ahut ansose jutang aputhak, Karbi jutang aputhak nelitum ta keklemponji, damponji aphan si nelitum chesikponlo. Along along nelitum unit kesengponji aphan ta nelitum mathaponlo, KCS unit parjapji aphan si mathaponlo. Lapen zonal festivals tame kebiponji aphan si nelitum mathaponlo. Lasi kadokave dak cooperation mepik, rong asar, rup asar atum pen nanglok, longri asar pen nanglok, kethe keding, dak politician, party alam chipupe, dhorom alam chipupe, kadokave ta cooperation abang me-o, support abang me-o. Lasonsi chetheklonglo, lapen mesen pen nelitum pachunpon longlo.